Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן סמך ט', סעיף א'. ס'איז דא א הקדמה פון די משנה ברורה אויף דעם, יא, ס'הייסט פאר סעיף קטן א' איז דא א שטיקל הקדמה. און וואס איז מער ווייניגער איז געווען אזוי, ס'איז געווען אמאל מענטשן וואס let's say די בית איז די בית מדרש האט שוין געדאווענט, און ער האט געדאווענט ביחידות, אדער ס'איז געווען געוויסע מענטשן וואס האבן נישט געדאווענט נארמאל, איז ער געקומען צו בית מדרש און ער האט געמאכט אזא פריסת על פורס על שמע הייסט עס, פורס לשון פון אזוי ווי א שטיקל, ער האט צושטיקלט די זאך, און ער האט געמאכט עפעס אזא היימישע געמאכטע, נישט היימישע געמאכט, ס'איז געווען א מהלך וויאזוי זיי האבן עס געמאכט, אז זיי האבן געדאווענט נאר, זיי האבן געדאווענט ברכי גייט מען זען, און יוצר, און דערנאך האבן זיי געגאנגען צו די ערשטע ברכות פון. קיצור זיי האבן עס געמאכט חוץ א האלבע דאווענען כדי צו קענען האבן א ברכי און די אלע זאכן, צוביסלעך איז די גאנצע זאך פארוואסערט געווארן אז עס איז געבליבן נאר מיט א ברכי, וועגן דעם איז דא מענטשן יא וואס זאגן נאר ברכי נאכן דאווענען, צו איך ווייס ביי שחרית אדער אפשר מעריב גייט זיין, עס גייט מען זען, אפשר אויכעט, דאס איז פורס על שמע, בעצם שוין גערעדט פון דעם, עס איז נישט אפשר אזוי נוגע אזוי סאך אויף למעשה אפשר אביסל אויף ברכי, מ'וועט שוין זעהן, כ'מיין מ'וועט זעהן אפשר מיט די מארגן אפשר, אבער די פון די סימן איז אסאך מאל די עולם refers צו די סימן אויף געוויסע ענינים וואס מ'זעהט פון דא, so בעצם איז עס וויכטיג. זאגט די הייליגע, לאמיר זעהן די מחבר, let's start אביסל די מחבר נאכדעם גייען מיר צו די משנה ברורה, צו די הקדמה. דין פורס על שמע בית בית סעיפים, יש בני אדם, אם יש בני אדם, sorry, שהתפללו כל אחד בפני עצמו, יעדער געדאווענט פאר זיך, ביחיד, ער האט געדאווענט, ס'הייסט ס'איז דא let's say כמה מענטשן, צען מענטשן, יעדער געדאווענט פאר זיך, איך ווייס נישט, אויב ער איז אין די airport, יעדער געדאווענט פאר זיך, ולא שמעו לא קדיש ולא קדושה, עומד אחד מהם ואומר קדיש, גייט איינער און זאגט יעצט קדיש, וברכי, און ער זאגט נאכדעם ברכי, וברכה ראשונה, און די ערשטע ברכה ס'הייסט יוצר אור, ולא יותר. מען זאגט נישט ווייטער די אהבה רבה מיט שמע, וזה נקרא פורס על שמע, דאס מיינט פורס על שמע, לשון חתיכה פריסה, שאין אומרים אלא קצת ממנו, ער זאגט עפעס א שטיקל, א ברעכט אראפ א שטיקל וואס דאס איז די ברכי מיט יוצר, און ער גייט נישט ווייטער. אויף דעם זאגט די רמא, ועכשיו לא נהגו לומר כל ברכת יוצר אור, היינט פירט מען זיך נישט אז מען זאגט די גאנצע ברכת יוצר אור, אלא אומרים קדיש וברכי אזוי ווי פריער, אבער מען stop ט דארט, והם עונין אחריו ברוך השם המבורך, זיי ענטפערן נאך אים ברוך השם המבורך לעולם ועד. יש אומרים שפוסלין על קריאת שמע של ערבית כמו בשחרית, אז מען טוט די זעלבע געדאנק קען מען טון ביי מעריב, ולא נהגו כן משום דליכא קדיש קודם ברכי של ערבית ס'איז נישט דא קיין קדיש, okay אבער let's see ביז די ווארט כאטש let's try to get אזוי, ס'הייסט ער גייט ברענגען א מחלוקת צו היינט זאגט מען יוצר אור אדער נישט. און די מחלוקת גייט זיין זייער פשוט, וואס איז די מחלוקת? די מחלוקת איז אזוי, אז דו זאגסט ברכי, לאמיר דאנקען דעם אייבערשטן, וואס גייסטו יעצט דאנקען דער אייבערשטער? דארף מען עפעס זאגן, וועגן דעם זאגט מען די יוצר אור. אבער ס'איז די מחלוקת גייט זיין אויב דו ביסט גערעכט דו זאגסט ברכי לאמיר גיין בענטשן, אבער די עולם האט דאך שוין געענטפערט ברוך השם המבורך לעולם ועד, איז this enough or not? איז די מחבר האט געזאגט אז מ'דארף זאגן ברכת יוצר, די וועלט פירט זיך זאגט ער אז מ'זאגט נאר די ברכי והם עונים און דאס איז גענוג, מ'דארף נישט אויכעט זאגן עפעס א נייע דאנקען דעם אייבערשטן יוצר. זאגט די משנה ברורה סעיף די הקדמה, דאס איז נאך page 204 ביי מיר, איך ווייס, יא, דא beginning. הנה פריסת שמע, מקומות מקומות יש, יש מקומות שנוהגין, ס'הייסט אין אנדערע, ס'דא אסאך פלעצער וואס האבן אנדערע מנהגים. יש מקומות שנוהגין שפוסלין על שמע פריסת שמע נקרא אמירת הברכי שאנו אומרים, מ'זאגט די ברכי בשביל שמאחרין לבוא לבית כנסת, ס'דא חברה וואס קומען שפעט, אחר גמר סיום התפילה, ס'דא חברה וואס קומען זייער שפעט נאכן דאווענען, און זיי ווילן זאגן די ברכי. אחר גמר סיום תפילה שמונה עשרה בלחש, זיי קומען נאכן שמונה עשרה. ויש מקומות שנוהגין שפורס שליח ציבור על שמע בשביל המאחרים, דער שליח ציבור זאגט עס וועגן די מענטשן וואס קומען שפעט, ס'הייסט אדער יענעם זאגן יענער קומט עס, אדער די בעל תפילה זאגט עס וועגן די עולם, אחר קדיש בתרא נאך די לעצטע קדיש נאכן דאווענען, און. ס'קען זיין אנדערע וועלן זאגן וואס די קדיש איז, which one איז די last קדיש, but לאמיר זאגן, לאמיר רעדן, לאמיר זאגן ס'איז טאקע נאכן גאנצן דאווענען, let's say נאך, נאך טאקע נאכן דאווענען, right. און דאס איז ממש אזוי ווי די מנהג מסתמא, אזוי ווי דו זאגסט, יא. אז וואס כדי די אלע וואס זענען נישט געווען דארט זאלן האבן א ברכי. אונז פלעגן דא האבן ביינאכט ביי ערבית. דא שטייט ס'געווען א מחלוקת און מ'קען, האבן זיי יעדע נאכט איז געווען דא איינער וואס פלעגט עס קביעות'דיג, יא. ועיין לעיל. ער האט געטון אזוי ווי די בעל תפילה, אז אפילו אויב ער איז געקומען אין צייט האט ער זיכער געמאכט צו מאכן די ברכה just in case איינער האט נישט. ועיין לעיל, בסימן נ ה, במגן אברהם שמצריך לעיל הנהגן אחר קדיש בתרא, לומר תחילה קצת פסוקים. דארף מען ערשט זאגן אפאר פסוקים רוצה לומר קדיש וברכי ווייל ס'דארף זיין ערשט פסוקים פאר מ'זאגט א קדיש מיט די ברכי כדי צו קענען דאס טון. ועיין לקמן, בסימן קל"ג בבית יוסף דמוכח דמנהג היא דאף אם אירע שלא בא אדם לבית הכנסת אחר ברכי אף על פי כן אין מדקדקין בכך. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער אפילו אזוי זאגט מען עס אויך, right? דאס מיט די ברכי. דאס מיינט ער? לבד משבתות וימים טובים כדאיתא שם, אז שבת און ימים טובים זאגט מען עס יא. זאגט מען נישט קיין ברכי. right, דווקא נאר אפשר נאר אויב ס'איז דא א מענטש אפשר, אבער נישט אויב ס'איז נישט דא, כאילו די פיש that's for sure not. Right. פארוואס? ווייל כולם באין לבית כנסת זאגט ער פאר ברכי. Right, פארוואס די, פארוואס דען טאג אנדערש? ווייל די עולם מען דאווענט שפעטער? מען דאווענט שפעטער שחרית? קומט די עולם פרי. Right, און וואס מיט שבת, און וואס איז מיט צופרי? די זעלבע געדאנק let's say. בעיקר רעדט מען דא פון שחרית, right? די מ'גייט האבן שפעטער א שאלה ביי so עס קען זיין טאקע ווייל מ'פאנגט אן שפעטער, עס איז די מנהג, ס'איז געשטאנען, ס'ווערט געברענגט אין שולחן ערוך אז מ'פאנגט אן שפעטער שבת, דאס יא, אזא מנהג, אזא, אזוי שטייט. ח. So, כדאיתא שם, מכל מקום, ס'הייסט אבער לכאורה מיינט, אפשר מיינט ער, could be, that he only means אויב טאקע מ'טוט עס נישט אויב אויף כאילו נישט אז מ'שטעלט זיך פאר מסתמא איינער געקומען שפעט, שבת מסתמא איז יעדער געקומען אין צייט. מכל מקום אין לבטל מנהג בית הכנסת מפני המחלוקת. אבל במקום שאין לחש למחלוקת יש לנהוג שלא יאמר שליח ציבור ברכי אלא אם כן בא אחד אחר ברכי. דאס הייסט א פלעצער ווי מ'האט זיך געפירט מ'זאגט whatever ס'איז האט מען געהאט געזאגט קען מען ווייטער אזוי זאגן, מאך נישט קיין מחלוקת. אבער אויב נישט, די right thing to do איז נאר אויב ס'איז דא אזא איינער זאל מען עס זאגן. יא, אלא אם כן בא אחד אחר ברכי ולא שמע כלל באותו יום, ואף שכבר אמר יוצר אור, איז מותר גם כן לומר בשבילו דעם ברכי, אף על פי שלא יסמוך עליה יוצר אור, אפילו מ'גייט נישט זאגן יוצר אור אפשר נאכדעם. וכן מי שכבר שמע ברכי, קודם האט פארליינט, מ'האט שוין געהערט, ועתה מתפלל ביחידות, יעצט דאווענט ער ביחידות, והגיע לברכי, און ער קומט אן צו ברכי, ונזדמן לו עשרה, קומט אריין צען מענטשן אין בית מדרש, אז לאמיר זאגן ער דאווענט שפעט, עס קומט יעצט אריין צען מענטשן, שכבר שמעו ברכי, זיי האבן שוין געהערט, קומען זיי קומען צו א שיעור, אדער זיי קומען let's say אין כולל, און ער טרעפט זיך אזוי דאווענט, מען דאווענט אזוי מיט טלית ותפילין, עס קומט אן יעצט צען מענטשן, אף על פי שמ אף על פי כן, מותר לפרוס על שומעיו ולומר ברכי, ער קען נוצן די צען מענטשן וואס האבן שוין אלעס געטון וואס מען דארף טון, און זיי גייען אים העלפן אז ער זאל קענען טון זיין ברש זיין ברכי מיט זיין קדיש, אוי ולומר ברכי הוא או אחר בשבילו, א צווייטער קען זאגן, קען זיך אוועק שטעלן איינער פון די מענטשן וואס האבן שוין געהערט, וואס האבן שוין געדאווענט נארמאל און און טון די ברכי פאר אים, כיוון דיומא מיד אחר כך ברכת יוצר אור, אבל אם תרתי לגריסה, דהיינו שכבר שמע ברכי, או ששמע מהעולם בתורה שאמר ברכי, ער האט געהערט ברכי אדער די ער האט שוין געהערט פון ס'הייסט ער איז געקומען גענוג שפעט וואס מ'האט שוין געטון דעם ליינען און די בעצם די ברכי פון ליינען אויף א מאנטאג מיט א דאנערשטאג אדער שבת דאס איז שוין גענוג ער האט יוצא געווען די ברכי וגם מעתה אינו עומד קודם יוצר אור יעצט האלט ער אויך נישט פאר יוצר אור איז אין יכול לפרוס עוד על שומעיו ולומר ברכי הוא או אחר בשבילו קען מען שוין נישט זאגן דאס הייסט אויב א מענטש האט שוין געדאווענט שוין געזאגט יוצר אור פאר זיך ער האט געדאווענט פאר זיך יעצט טרעפט ער צען מענטשן מילא וויל ער טון דעם ברכי, איז אויב ער האט שוין געהערט ברכי קען ער קען ער נישט יעצט איבערטון דעם ברכי. שוין לאמיר זעהן כאטש at least one or two פון די משנה ברורות. כל אחד, יא? זאגט די משנה ברורה קטן א', כל אחד האט געדאווענט פאר זיך און זיי האבן נישט געהערט דעם ברכי. והרדבז, דאס איז געווען איינער פון די גרויסע אין די צייטן אפשר א בערך פון די בית יוסף אביסל פריער, מסתמא אביסל פריער בערך. so כאילו ער איז פון די פריערדיגע, so ער קען זיך דינגען מיט א מחבר, that's I'm trying to say, פליגי על זה, ער דינגט זיך טאקע מיט די גאנצע זאך, וזה לשונו, אם התפללו עשרה כל אחד ביחידות, צען מענטשן דאווענען פאר זיך, פרח מינייהו קדיש וקדושה, שטייט דא צען מענטשן יעדער דאווענט פאר זיך, יא, so let's say דער אין די airport, און יעדער איך ווייס מען שעמט זיך צו שטיין צוזאמען, יעדער דאווענט זיך שטייט פאר זיך און דאווענט זיך. איז די דין איז פרח מינייהו קדיש וקדושה, פון זיי איז שוין אוועק געפלויגן די גאנצע זאך, כדאמרינן גבי ברכת המזון, אזוי ווי ביי ביי א זימון, יא, שטייט דריי מענטשן, יעדער האט זיך יעדער האט זיך אפגעבענטשט, און די עולם האט שוין אפגעבענטשט it's too late it's over, הוא הדין דא, יעדער דאווענט זיך פאר זיך, קען מען שוין נישט זאגן קיין ברכי because it's over. כדאמרינן בברכת המזון לקמן סימן קוף צדיק ד' סעיף א', די קומט די פרח מינייהו, ווייל ס'איז אוועקגעפלויגן פון אים דעם גאנצן זאך, די גאנצע ענין, די גאנצע חיוב, איז אף גב שאחר כך נתחברו עשרה, יעצט טרעפן זיי זיך צוזאמען, די צען מענטשן, און זיי ווילן יעצט יא זאגן א קדיש, איז אין יכולין לחזור להתפלל בקדיש וקדושה, קענען זיי שוין נישט טון די גאנצע זאך, מאכן א קדיש מיט קדושה אפשר אויכעט, ואם חזרו והתפללו הוה ברכה לבטלה. דאס הייסט מ'קען עס נאר טון, דארף זיין. גייט שוין זעהן כאטש איינער וואס האט נאכנישט געדאווענט, דאכט זיך אזוי גייט ער יעצט זאגן, אבער אויב אלע האבן שוין געדאווענט, דינגט ער זיך מיט די מחבר, מחבר זאגט מען קען יא מאכן, ווייל מען האט נאכנישט געזאגט קיין קדיש קדושה קען מען יעצט מאכן כדי מען זאל קענען מאכן קדיש קדושה, דער רדבז האלט דאס איז נישט אמת מען קען עס נישט טון, און אזוי פסק'נט דער חיי אדם, מגן אברהם, מגן גיבורים, ובתשובת הרמא, ובדרך החיים, בדיני ברכי, משמע דפוסק השולחן ערוך, אויך בתשובת חתם סופר, כתב, דכן אם בדבר, כרדבז, אז די עולם פירט זיך, כן אם בדבר מיינט אזוי די עם, די פאלק פירט זיך אזוי אזוי ווי די רדבז, אז מען מאכט נישט א ברכה אויב אלע צען האבן שוין געדאווענט. אכן, גם לרדבז, אם יש אחד מהם שלא התפלל, אויב ס'דארף נאר זיין נאר איינער וואס האט נאכנישט געדאווענט, איז יכול לפרוס על שמע קען מען טוהן די גאנצע ענין פון די שמע, לפרוס על שמע, וגם לילה לפני התיבה, און ס'הייסט מ'קען מאכן אפילו קדושה לכאורה. אך לא יתפלל מתחילה התפילה בלחש, דאווענען שטילע שמונה עשרה, רק יתפלל תיכף התפילה בקול רם, מ'זאגט גלייך די הויכע שמונה עשרה, וכהאי גוון לא שייך פרח חובת תפילה מינייהו, פארוואס? דהרי בשביל עצמו אומר, דער וואס דארף דאווענען, ער דאווענט פאר זיך ווייל ער דארף דאווענען, ער האט נאכנישט געדאווענט, אז ס'איז דא אפילו נאר דא איינער וואס האט נאכנישט געדאווענט, קען ער מאכן פורס על שמע וועגן יענעם אליין, וכן כתב מגן גיבורים, סימן קכ"ד, והוא הדין, דאחד מאותם שכבר יצאו, יכול לפרוס על שמע ולהעיר לפני התיבה בשבילו. כדלקמן בשולחן ערוך, דכיוון דיש על כל פנים אחד שלא יצא עדיין, ידי תפילה כל ישראל ערבים זה לזה, אז עיקר זיין זיין זאך למעשה, איז הלכה למעשה אז דא איינער וואס האט נאכנישט געדאווענט, קענען אלע צען מענטשן אים ארויסהעלפן ער זאל טון פורס השמע, זאל מאכן סיי קדיש, די ברכי מיט קדושה, עס הייסט ער פאנגט אן גלייך הויכע שמונה עשרה, און מען קען זאגן קדיש. איך מיין מען קען זאגן קדושה, ס'הייסט מען קען זאגן נקדישך. ואומר קדיש, עיין לעיל, בהגדה צריך לומר בתחילה קצת פסוקים, מ'דארף זאגן פאר די קדיש דארף מען זאגן אפאר פסוקים, שוין געהאט געזען צוגעברענגט. יוצר אור, אז שטייט דא אז מ'זאגט די ערשטע ברכה יוצר אור, אף דאס בני כולם בקיאים, אפילו היינט, אלע זענען בקי אין יוצר, ואין צריך לברכת המברך שיוציאם מהברכה, מ'דארף נישט איינער זאל זאגן פאר די גאנצע עולם, די גאנצע עולם קען זאגן צוזאמען, כל שכן לפי מה דמאיר המחבר, כל שכן וואס די מחבר רעדט שכבר שכבר ברכו כולם כל אחד בפני עצמו אז יעדער האט שוין געליינט פאר זיך, איז מכל מקום סבירא ליה למחבר דאומר יוצר אור זאגט מען נאך אלץ יוצר אור משום שלא יהא נראה ככופרים חס ושלום, זאל נישט אויסזען אזוי ווי שקרן מענטשן וואס גלייבן נישט אין די רבונו של עולם, שהוא אומר להם שיברכו, ער זאגט זיי ברכו אז לאמיר גיין בענטשן, ואין אחד מהם יברך קיינער זאגט נישט גארנישט, לכך אומר יוצר אור בקול רם, וכן שומעים והשמע כעונס, וועגן דעם זאגט מען עס הויך כדי עס זאל זיין אזוי ווי יעדער איינער ענטפערט צוזאמען. ועכשיו זאגט דער רמא, סבירא לי דכיוון שעונה ברוך השם מבורך, איז לא מחזי כי כופר, משום דהוה ברכת התורה, ועיין בדברי רמב ם שהסכים גם כן לזה, אז היינט איז שוין גוט, אז היינט דארף מען שוין נישט, let's stop over here, אז וואס היינט דארף מען שוין נישט זאגן ווייל מען זאגט שוין ברכי. okay, מארגן לערנען וואס איז דען מיט מעריב, וואס דאס האט מען שוין געהאט געזען אסאך פלעצער זעט מען געזען מענטשן טוען אזוי ביי די מעריב, אבער בעצם איז די שחרית זייער א ענדליכע זאך, איך האב שוין געזען מענטשן וואס טוען אזעלכע זאכן ביי שחרית. okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.